Malang malang am paya lingcho. Senyang ge 2022 anyang hari buso so bargu aso 8 tarik loge 15 tarik kya be ngul ge Lungte ngam Nirjuli ground bolo, Nyikum Nya ground bolo aleja sota do. Si ngul ge lokam nai ngul Capital Region so ge Joint Secretary Central Lungte Committee ge ngam nga aming e Tadar Zaman, senyang ge ngam organizing chairman jipa. Ngo senyang Nirjuli bolo so ge tari so kuso ngule volleyball e, nyaga ge, nyeme ge dopa, oke culture e ngul ge traditional dance, traditional song, group song, oke duet dance e dopa, ku nyeme ge ri mingse, oke uso si ri mingse nge dopa, oke lutung dirung duri ekam dopa, malang malang am ngo kumdune, ngul ge Abu Tani ge kue kam gu dopa, malang e participate mutuka, alebe habam tuka, Nirjuli bolo, 8 tarik loge 15 tarik kya be sotarne, ke paya lingcho. Thank you. मेरा नाम तादर जमान है। मैं इस बार निर्जुली capital complex Lungte celebration का मैं चेयरमैन हूँ। इसमें ये अप्रैल का 8 तारीख से लेके 15 तारीख तक हम लोग ऑर्गेनाइज करेगा। इसमें वॉलीबॉल मेंस का है, वॉलीबॉल वोमेंस का है, cultural, traditional cultural group dance, group song, duet dance competition है। साथ में हमारा कॉक फाइट होगा, उसके बाद tug of war होगा। इसीलिए मैं सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ, सब आके हमारा निर्जुली ग्राउंड में आप लोग आनंद लीजिए, पार्टिसिपेट कीजिए। Thank you. Malang malang paya lincho, ngok amene Lokam Nai, ngo Joint Secretary Capital Complex Itanagar loge. O ngule Lungte ngam sota be, senyang anyang 2022 go be, ngul si Itanagar so akin jaga go so do be pane, o name Nirjuli lo ngul sota dene. O Nirjuli bol soge mudu be, Lungte ngam albe soge mudu be, ngo chairman mapane, Tadar Zaman, ngo ke sisi, secretary ta ngo mapane Yomlam Radenyi. Ho laga be malang malang jaka ngo komdene, Nyisi ge nyi e, malang malang e senyang ge, Lungte ngam Nirjuli bol malang e alebe hayaka, ngule si Lungte ngam asa jabe se Lungte nyang se mage terine, ngul ge food stall am, oto hoguri se ang se nga dui asa ka ge kam, litra patra bo kam ngule maram, ngul so ale ja pure ja be ngul ge Nyisi ge traditional ja we lo senyang se matarine, malang malang komdene, malang malang ha kom laka senyang ge Lungte ngam 8 tarik loge nalela 15 tarik go ngule sota dene. Paya lincho, namaste.